He. Camî şima, ê ma qehwe. Peki verî bizê şima jî bolî bî, ne ki to vîr yeno? He. He. Çend teney bî? Bira mi roj 400 gize vek cenayda. 40 tene biz bî, çar tenê gay bî, mangey bî, duwe serê kavirî bî. Herî çinî bî, herî? Herî ki bî, şarî herî kemanê. He. Ma bawti çi ardê? He. Peki verî nê koy ser o vewr jî demitê raşt a, vewr kardê ci? Demitê ha, comerdo xanikî karê pay. To bide bal pey şelago ardê, nika kam şelaga bal gano? He. Peki a vewr, Mela Xelî ca vewr kardê de, xo to vîr yeno? Kardê ci, he. Peki mêrdekê to şî girûye teze? Da mi vîr, da ma, mêrdekê mi karê xo kar, tembel ba. Zimistan ya. Tembel ba, nêkardê. E, xalo, mo çi tişê tembel girot? Ey de xa qederî lay min a, winî bi pîr ba ha. 60 serre bi, he, ez 12 serrî daw ci. Nê la, feqîra. Dedê mi hemde bo xo ateş. He. He. Peki, aqilê to nikayîn be, to nêgurtê, ne ki? Wiş, wiş, mi xo rê qereçî mi gurtê. Vallahi. Qereçî mi tu xo rê tûrê bin bo niştê ro. Qereçî mi tu dew mera bikere ve tu çina bide. Ti 12 serrî dawa ci? Vallahi. Nanê şam kor kor. He. Serrî dawa ci. Guna çê to ya, vallahi. Eno gunayê ke ben kam mil? Pêrdê mi mi. Dedê mi Hemdî mi. Ey zonan da, pîyê mi nêda, pîyê ma de Şerkara dû. He. Peki seferê Şerkara bi? Eya. Peki nika nê qeçekê to beşnê ke tiya vana mi pîyê ci megurite ese. To ra nêqarîyenê? Ha, mi nêvatê. He. Ne, nê pîyê qeçekê. Ha, bana, a çok ana. Tamam. Peki lulîya xa seferî bî? Ha? Lulî, lulî. Dima dende. Şuwaneyên dene? Deyrî karî, o sağ me bo. Deyrî kardê, ha. Aha. Ama şi kewt hepis jî nêkifinê. Eya. Çira? Qal hêrs ke. Dildanê mêrdekî şikitî. Ya. Dildanê mêrdekî şikitî. Ma birna şato neke. He. Nê sukewjo birna? Mi dê şev Mamûrî ro. He. Nê sukewjo birna neke? Nê. He. Kam êşî bîyo, amê xo rê birnay bar. He. Ez şo, mi va kamî ro dî, kamî ro va neyro, ha neyro. Mi peyra sey dêrma xo nanê mêrdekî ro. Bravo. Mêrdekî va ana, va ben olarım. Mi va ti ole, to nê darî dayê waro. He. Va çewra ma vanî mi yanî vero hepis kiro. Mêrdekî va, va hala gel va. Cenîya va dayê to ro kamcîn a, mi va na wa. Va, mi va ti deysî ra kewte ma, êlo şaxî bi ma mi dê to ro. Mêrdekî va, va, pêzeveng va, çık dışarı va, qarî var ke ye vurdu va. He. Ben diyor ki, bu qarî bana vurdu. He. Mêrdek kar tever û serê xo wiş. He. Ê karî to hepis kiro? He? Ê winî karî to hepis kirê? To hepis kiro. He. He. Dildanê ci şikitî. Dildanê ci xeyrî şikit ha. Xeyrî şikit? Xeyrî şikit ka mêrdê to ser. Ey, ma wayrê malî mecburî kar. He. Dayê, Mustafa. He. Vengdanê to ha. Hadi bey, hadi maş. Ha maş ma erey min. Hadi. Hadi xatirê şima xalo. Hadi xatirê şima. Heqê xo helal ke ma rê. Allah şima. Ma nêwa ma xo rê ma sima tmiş. Allah yardımcı olsun. Boy mi ra. Şima şal biyarê tiya. Ez aşta şima rê tû roşan. Ez tû roşan şima rê. Tamam. Ti kotî tuwanê ma tey. Çira? Ti buyur xo. Ma qema tu nêwir. Vallahi. Tamam, şima zanê. Înana qisey bike, ti menê şo xo rê bo. He? Şima bo mi ra xelam. Ti mi ra hes kena nêkena? Kero tu dewce. Allah razî bo. Sağ ol, sağ ol. Cîranê ma qet merdimê ma yê. Ay, no, wala, aqsa to tim bîrdi. Kancuna? Mi to ra va ke erdî mi ne bosan de, mi ne mi de. He. Ma çera Mustafa xo rê bizo, tu jî denî ter nêbîya. He. Tu va çera o kad bigî war de. Ha, canım. He, ha, qata têrin de. Qata çi de xo mer. Em se tawanê beno. He, baba na. Allah razî be. Tabi, tabi. Tereş nêbeno, gumanê çênan de şena. To gerek dana qeçekî to gird bê. Nayra. Kotî di Mahmûrî de. Nayra, nayra. Mahmûrî de. Nayra estê werdî ya. Allah vardı. Pêro Zaza qisey kenê. La, la. Qema ci Zaza. Tabi. Dewa to rê weşî bi, warî bi, qerî to xelesney. Allah razî bo. Ê ma qeçanê ma ma xelesney. He? Qeçanê ma ma xelesney. La maya mi jê to lebayena. Ama ki, he? Ê ki benê dê ma, ê ki benê dê ma. Vallahi. Peki nika Qeçê to veyndê to vacê bê Îstanbul ti şina? Exa şiyo ja qornawo. Kerem. Qa ti ja sixilme bîya. La sixilme nê, nê, zatê bey cenîyê ci pîsî bî. Vallahi. Vallahi cenîyanê de qisê vatê mi ra. Ney dest şere. Ama qeçê to rind ê ya, lajê to, ez lajanê to ra bol hes keno. Rind ê, Allah to ra razî bo. Şerî rind ê, îş o çêrê. Ay, qeçê to to rê jî rind ê ya. Rind ê ama îşte ê jî cayê tenganîya xaye ya. O tenganîya dinya malê ci yo. Şerê xo rê keno weno. Wa bêrê. Daha ci rê telefon bikirî wa bêrê. Ê dînê. Yenê, yenê. Hanî bol ney ra hes kena. Maya min mi ra hes kena? E, wellahî. Wellahî. Hecem, sen pînî ba têl hecem, me karşı aynı mi ra ba. Ba qeçekê mi sima de mi dîye Mahmurî. Keyfê dinay karî ko. Hadi, xatir de şima. Allah razî. Cayê şima oniko, wellahî kaşko ey xo rê tim tîya roniştayê. Allah to dest razî bo. Allah zerrê to nêber. Kerem, senî, ti rehet ê? Ti weş be, Allah razî be, berxudar be. Na, ti het rehet îme. Wellahî. Ya ewro ti daha bîyê dîncî ya. Şima weş bî. Şinê ma ra xo rê selamî bike. Aleyküm selam. To va nêkê newe ameyê? O jew lajê Emo yo, Ramazan. Emo, Emo. O jew şofêrê ma o. Winî şima ne amey, qat ya seçim esto, qat seçim amey. Nê, nê, ma amey nîyaj da çi het. Nîyaj da Fatma fina şî, Sînoy. Ha, Sînoy, Keja. Keja, nîyaj da Kej. Allahu Teala şima qebul kiro. Xeyr şima. Allah razî bo. Hadi oxir. To de, ba deqe. Bol bol selamî bike. Bêrî ca hebê bonî, şima de çîyo verînî estê? Winî qeys meysî estê? Çiçî? Finê bêrî ca kêver akardo? Çiçî kekî? Nê, nê, qeys, qeys, qewso verin. Tema çinî yo canım. Ha, ha. Emin bêrî. Be. Ti de berê mo? E. Oo. Kerem, Allah razî bo. Sağ ol. Çiyo? Aw ji wem de, deqe. Na qaf lazim a, qaf. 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 Qaf? He. Abi, ay, benê, benê. He, sağ ol. Tamam. Ya na meşke? Meşke benê. Vallahi sağ ol. Sağ ol. Razî bo Kerem ya. Ez to ra bol hes keno hakikaten. Allah razî be. Ti qeçana amê werê neke? Kam ya? Mehmed ya ti amê werê? Ha, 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 Allah razî be. Ama mi şima ardî werê ha. Allah razî be. Allah razî bo to ra jî. Na, ney ra weno? Ez ey ra weno, tamam nêbeno, tamam. Ma ameş ki ronî? E, bi zehmet ron, to rê zehmet. Allah razî bo Kerem to ra. Allah razî bo. Rojê bê dukandê mi, to rê yemek vajî, çay vajî, tamam? Înşallah, înşallah. Biyo, no fin bêrî, yine persê to. Tamam, tamam. Ew tiya ron. Gayet weş, ha. Ma va qa darî, darî nîno benê, nî kullanmış kenê se, ma darî nîno to ma. He. Darîyê ci esto? He. Hela bîya. Nayteş. Tamam, ca erdo ron. Hela ma şim teber. Duo. Tamam. To aw werd nêke? He. Ha. Ne? Vay birayê min ê delalî. Ez muzeyê Zazayo îşte ewna arê keno. Hacetanê ci ma, aletanê ci wina arê keno. Halqê ma Zazayo, mi ra zaf hes keno, bol hes keno. Allah ci ra razî bo. Ez jî îne ra bol hes keno. Înşallah eno kulturê ma heta soyinê dinyay ewna maneno ve her kes vîneno, ma Zazay ra hes keno. Kerkûto lazim nîyo. Qe lazim nîyo, nê, nê. Lazim nîyo. Eno nêvano çiçî yo, ha, Kerkût. O jî Kerkût o. Nê, nê, wa biman. Nê, nê, destanê xo bişo. Destanê xo bişo, zehmet mek, Allah to ra razî bo. Îdareyê ci qe lazim nîyo. Kerkût, no çi dîrê yaramış beno? No çekenê Rezo. Çekenê Rezo, ha? Çekenê Rezo, çekenê Balcano. Ha, bu da ne ma? He, Mixtat îna bu bare beyse. He. Peki, Mixtat û Mehmedî amey werê? Ne? Ê, yenê werê. Xebera mi esta. Înan te, Bîya werê. Yanî heqîqeten ke, yanî girwe nîyo. Di tenê qeçê ma, malê de, heme çê de, rîyayê de, rasa, bu, yanî, qalê malê, qalê çî, yanî pîya veng nêkenê. Ti îna, ez ano. Ti îna bir roj şikenê bîya werê. Tamam. Ti zanî înamiş benê ez biyarî werê. Texsîr meke. Tamam. Allah razî bo xanim. To va namê na dew çişî bi? Sînag. Sînag e. Namê to çişî bi? Xelîl. Xelîl. Ya manê Hac Xelîl. Hac Xelîl, he. Şima tabî ki Hac Xelîl, Asarayê. Tamam. Yanî ez to sasno de. Ha, tamam. Ha, to bidekî, to qeçkana barde tiya çireynayê, tamam, bidekî, ha. Zinca tu wa Kerkut mendo, ey loxumî bestar. He? Zinca tu wa, zinca Kerkut, zinca tu sero. Tamam, nêbin. He, tamam, nêbin. To pêrdê mi ra to Cumeyê Xelara to hes kardê neke? Senî? Cumeyê Xelara, pêrdê mi ra. La tiye sewanê xala. Xa mi gay dayê ci bardê, meşkon dayê ci, heme çî mi dayê ci bardê. Karê xo kardê. Bol bol mi hes kardê. Şima ortaxê bî, ne ki pîya ortaxê gayo bî. Heta wextano ke sukuyê bi, fina şîyo mi, jew çanta pir say, pustxalî, çina mi gurd şîyo nêweş bi. Şîyo teke. Allah rahmet kiro mi da. Yani ondan sonra geçmiş bi. Ê şima pîya ortaxîya gayo kardê, mi vîr yeno raşt a? Nê, şima ortaxî kardê? Nê, gayê ma bî zatî. Bî de ama no bazo çinê bi. No bazo. Ay, nê, a mi vîr nîna. Gayê ma bî la çete bî, bardê xo rê ramite. O wextanê şima tiya, a, kum tek ey burdê ramite da. He. Şima jubîna ra hes kardê mi vîr yeno. Canım, Allah razî bo. Demek o lacek, lacek mo bi, ey ke. Nika gamna şime î jî hete. He? Gamna şime î hete qewat bivîno to. O lacek mo teke. He. Neyse, şu Allah razı. Ya o amese ez ano tiya. He? Ano tiya şima pîya qisey bikin. Tamam. Yani, biya ma se ame tiya mi sermeşe kar. He, tamam. Ne canım? Ey ti nêdîyê, nêdîyê? Nêdîyê, mi qisa ma qisey kerdî xa. He. Ya, ma qisey kerdî, mi va Allah razî bi, va ti weş bi. Ey xo silasnayen nêda? Ha, xo silasnayen nêda. He. Yalnız o camêrdo gird to va kam bi? O gird lajê emo bi, o bîn şoför bi. A, winî. He. O gird demek o sereqotî, sepî, lajê mi wo. He. La maşallah bîyo gird ha. He. Tiya ya tiya. Ey, çi kar bikar winî wexta bîyayê. Nê, nê, durumê ci rind o. De hadi ma şime. He, he, ma şim. Şu, ma namaz nêkerdo. He, tamam. Namaz bikir de tamam. Tamam. Çerwa Xelîl, Allah to ra razî bo. Allah to ra razî bo. Xatir de to. Hadi helal hoş bo. Allah razî bo. Ti şî hac amê neke? Hîrê finî. Vallahi. Ya. Tamam. Ne, he. Sena finê 86, 84 şîyo. He. Nika jî 2007, 2008 pêsero, pêsero fina. Maşallah, maşallah. Be. To va qeçana te amê werê? Qeç, tamam. Qeçê rind. Ê qeçanê to jî pîya ez o biyarî werê, ti meraq meke. Îno bîya werê. Ti rewş. En çîyê to o. He. Wezîfê mi o yo ha? He, he. Peki. Wezîfê to en bîrî o. Peki, ti rewşi weş a, ti rewşi? Nêşino de mi terk kerd. Esmer, torik vara wa? Na, torik çin ya. Çin ya? Tamam, çin ya. Tamam. De bê nîno to yok destî. Tamam, Allah razî bo. To a verî nê qewse se kardê? E? Nê qewse se kard? Peme cenayê da, ha? Peme cenayê? Peme cenayê, cenîyo, cenayê, cenayê kardê fitalî. He. Ristî kardê çuwalî. He. İşte, winî bi. Kardê herem. Mu cenayê pey, peşmî cenayê. He. Çera Fatike resen viraştê ne ki mi vîrî yeno. He, he, resen, heme çî. He. He. Ro kardê cadê ci ya? Hı hı. Hı hı. Selam aleyküm. Aleyküm selam, Kerem. Sağ ol, sağ ol. Çê şima kotî yo, Kerem? Ti kotî ra yenê wina? Şîyo ma awî awdê. Awî awdê? Kotî ca? Çem de? Çem de. Çem de? Awîya çi awdê? Sebze mebze bi. Zerzevat. He. Çiçî bi? Îsot bi, çiçî bi? Fasîla bi, îsot bi, karışık. Vallahi. He. Ti sankî betilîyayê. Tîj dawa to ro. Ez qelfîyawa. Ti qelfîyayê. Rahatsız. To finê la mîyan de to dî ma qisey kerd, to va ma Sadî nam ro. He. Ti ê Sadî ra uza nê? He. Yo gor. He. Ma bûn bi zere, çûq hen wina esto şirem. Ya, kira nê la, nîne taba çinî. Bownim xo xo rê bownim. Bownim. Qeysî meysî çinê tiya? Nê la, qeysî bira çinî. Ana awa to ser o? Nê, nê, awa cîya. Awa kotî o cêr? E, awa cîya. Belkî şî ayî destê. Tamam. Tamam Kerem, ti barê xo ron. Way nîyajê mi, şima senîn ê, rehet ê? Tu weş bê, garê tu weş bo, ti se kenî, weş ê danî. Allah razı olsun. Qeç û qulê to, lajekê to pê rehet o laj. Pê rehet ê wala, nîyajê. Allah weş û warî bido bokana. Ti senîn a, rehet a? Da û rehetî na wa kotî oğlu, aw nîvaj bikala ma destan nîgonî fînî, pîs nê. Xasîno senîn o? Wey şino vara, nişterî wî ra. Şimdi heta şo konu şon yeno. Şi Qilaşo ver? E. Vallahi. Rind o, sekro. Şura şino şon yeno. Wala keyf keyf. Nîyaj ti senîn a, rehet a? Tu weş bê bira. Çimi. Qeçekê tu weşî bê, se kena cenêka to, qeçekê tu rehet ê? Pê rehet ê. Allah bize weşî. Anik se kena? Rehet a vallahi. Î pa vanê. E, e. Xa vana tu mevînê ez mirino vana. Ya. Çimê to roşnî bê. Ramazan amo va çimê to roşnî bê. Allah razî bê birayê. He. Allah razî bê. Daw teng nêvînê. Va ma şim bivînim, va ma şim. Va nîyaj rind a mi va, bo nîyajê mi gurdikine yê ja. Ya, nîya. Maşallah, yemiş mi dî. E. Mi dî, mi dî. Şeker, yemiş. Yemiş ama wa? Ama wa? Î vanê yemiş a yena bananê xo dewena yena tiya. Yemiş a yena bananê xo bin nese kena. Dî, dî. He. Bananê xo bin mêrî xirabe kirê. He. Nîyaj. Keyfê to caz ro înşallah? Allah razî bo. He. Ganmanê to nêteweno? Teweno. Kotî? Qexeno, qexeno. Qexena? Qexeno, qexeno. Wellahî şorum min nêgên, qexeno min. Ya. Çira qexena? He? Bu benim öz halam ama bunun da öz yengesi bu sefer. Ê ma pêrin teqa, ne olacak? Amcası, amcasının hanımı. To va ti saranê xo zana? Sarê mi nêzano, da ez vano hinî neway tamamê de. 85 var hala. Neway ne ki? Tabii ya. Neway, tabii, tabii. Ez 50 serrî yo. O 8 serrî yo mardo. 8? O benim babamın büyüğüydü. O ki mard. Ez 85 bîyo. Sorok, o mard 85 bîya ti. O zaman ti newa hîrîya. He. Peki, arê to Ramazan ya senî yo? De Ramazan to qehrin, he? Xo rê bang nêkeno. Xo rê sek vano wa baş. Vallahi. Ama karışma, sekeno. Qarşê de nêbeno bira. Xo rê sekeno wa baş. Qarşê de nêbeno. Xo rê sekeno wa baş. Ramazan. Dew senîn a? Dew bîya xirabîn a. Vallahi. Vallahi bîya xirabîn. Loxme, loxme tu kewt bî to vîrî, ti bî rehet guna. Ti şa bîye yanî. Pêro bî xirabî tu rê nê. Xirabî. Verî da weş bî. Dew bîya xirabî. To vîrî yeno verî qeçekî ma şî Kolbizey. Ha? Ramazan. Şî Gagurey. Da nêzon ma rê, ma winî ayseno. Yanî bol bîye hîrê ya. Sanki o zaman duz bitiya. He. Ne kamê?